Ministériu Agrikultura no Peska lansa relatóriu peskiza relevánsia dependénsia no inkluzaun iha setór agrikultura husi munisípiu tolu. Serimónia lansamentu relatóriu ne'e rasik realiza iha Suai Room, Timor Plaza, Dili, tersa-feira, loron 20 fulan Juñu, tinan 2023. Diretora Jerál Ministériu Agrikultura no Peska, Maria Odete do Céu Guterres, esplika, molok lansa halo uluk validasaun ba rezultadu peskiza ida-ne'e rasik, katak iha peskiza ne'e deskobre ona fatores ne'ebé impede ema ho kondisaun defisiénsia. Ida-ne'e, sira halo peskiza ida atu identifika ema hira maka iha servisu ho kondisaun defisiénsia no inkluzaun, servisu setór agrikultura. Entaun, husi peskiza ida-ne'e, ami molok atu halo lansamentu, ami halo validasaun husi peskiza ne'e rasik, ne'ebé atu hatete katak iha validasaun, mak ita foin fó hanoin ba malu katak iha deskobre ona peskiza, deskobre ona fatores ne'ebé ke impede ita-nia maluk sira husi parte defisiénsia no inkluzaun setór agrikultura. Entaun, iha validasaun, ita fó rekomendasaun liuhusi saida? Rekomendasaun sá polítika no estratéjia mak ita presiza halo atu asegura ita-nia maluk sira ho kondisaun defisiénsia setór agrikultura. Entretantu, Diretór Ezekutivu RAES Hadomi Timor Oan, Joancito dos Santos, afirma, tuir observasaun ne'ebé durante ne'e halo katak iha duni ema ho defisiénsia hola parte iha atividade agrikultura, no sira halo servisu duni. Ita konsege halo lansamentu ona kona-ba rezultadu peskiza ne'ebé maka RHTO ho tomak ho RHTO halo. Ita-nia observasaun durante iha peskiza katak iha duni ema ho defisiénsia hola parte ba iha setór agrikultura, liuliu atividade agrikultura, sira mós halo duni servisu tuir reuniaun, iha reuniaun ruma iha komunidade, mós balu ho defisiénsia psikososiál ka defisiénsia mentál mós halo atividade balu agrikultura. Enkuantu atividade peskiza ne'e hala'o iha munisípiu Baucau, Bobonaro no Viqueque, no munisípiu tolu ne'e mak sai alvu ba projetu tomak ninian ne'ebé sira identifika ne'e iha rihun rua resin. No orsamentu ne'ebé aloka ba peskiza ne'e mai husi parseiru sira liuhusi projetu tomak faze daruak nian. Reportajen Celestina Falo, Marquita da Silva, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.